Idi rumabiin iti daytamet lang nga umuna nga aldaw tilawas, naguurnong dagiti adalan. Imbalunet dati balay, gapo ta mabuteng da kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti ima ken bakrang na. Kasta unay tiragsak dagiti adalan ti pan nakakita da iti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada. Adda kumatal na kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti Ama, kastamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang-awan na ida ket kinunana. Awaten nyo ti Espiritu Santo. No pakawanin nyo ti basol dagiti tattao mapakawanda. No saan nyo apakawanin ida, saan damet a mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan awan ti maysa kadakwada. Ni Tomas ang maawagan iti singin. Impadamag nga rod dagiti daddo mga adalan kenkwana anakita dati Apo. Kinuna ni Tomas, no jak makita ken maarikap tinagdalanan ti lansa kadagiti ima na, wenno masagid ti bakrang na, jak to mamati. Kalpasan ti maysa alawas, naguurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay, ket adda ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruangan, ngem immay nesus, ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo, kinunana kadakwada, sana kinuna ken Tomas, ikabil mo taramay mo ditoy, ket kitaem dagiti imak. Igaw at mo met ta imam, ket arikapem toy bakrang ko. Pokawem ta duadwam, ket mamati ka. Apok ken Diyos ko, kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus kenkwana, mamati ka kadita nakita nak, nagasat dagiti mamati, no pay didak nakita. Adu pay tinakakaskas daaw apagilasinan nga inaramid ni Jesus iti imatang dagiti adalan na, ngem saan ana isurat iti daytoy a libro. Dagiti na ilanad iti daytoy a libro na isurat da, tapno patyenyo ani Jesus, isu ti Kristo nga anak ti Dios. Ket babaan daytoy apamati, maaddaan kayo kuma itibiyag gapo kenkwana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nakakita kayon ti balunet? Nagitay nataengan, uray siyak na abotak ti balunet. Do yay dakkel nga ruangan kanyami ti balunot may nga maabot na jay amba. Maadadwa nga kan ilakmi akas jay. Ngam no ije kusina ti ruangan mi idi ka daytay tinidtid. Ipiyuno tinidtid. At damo ila balunot na maiyusok mo ila nga atiddo nga kawayan nga ti pangiyusukam daytay kinudil nga banban nga natali nga hanga matiritir ti ubing lalakay la ti makatiritir iso nga mabalunetan dayay balunot ko nami dayay jamo kada kayo ta rich kids kayo mat di remote amin nga ruangan yon dapay ko na titit automatic sa pay ruangan yon ti Salcedo balunot bin nakabalunot. Could you imagine? Siyempre, ijibalbalay na mo tada po Isus aka nadadakkel nga ruangan, nadagsen dakkel ti balunat. Ngam simrek, pagamon simrek latan ni Apo, imagine nga simrek latan ka, si babagimat. Idi dimawat ti makan kanyada, idi nagparang ijibaybay ka, hamang anatin tanunanag ko, maalya ko maisuna. Kenapan, simrek, nakabalunat. Idi sumrag anya tiri na dagiti adalan idi napandanag agkararag nga nakabalunot ti ruangan si bubuteng. Taapaya amin nga mangideklara itinagan a Kristo, Jesus a Kristo mapapatay. Malagip yu di idi kalman. Di na minsan anya ti reading tayo da anya naganan da Juan ken ni Pedro na panda iya ti sango ti templo nakita dati may nga agpalpalaman na iyanak nga lugpi kakunada dumawat ti kwarta para makan kanya ti kunada awan maited mi nga kwarta wenno balitok tilaeng maited mi ni Jesus nga adda kada kami bumangon ka bimangon daytoy tao idatta daytoy tao iwarwaragawag nan
nga niya itinagan ni Kristo imimbag. Ngam dagiti Hudyo, kayat da apapatayan, apaya, tapno maiddep tinagan a Kristo, Jesus. Amin nga mangibaga, mapapatay. Iso nga daytoy lalaki, idi imbaganan nga Kristo, itinagan ni Kristo, inagasandak dagitoy nga tattao ko na nadakuan, mapapatay manen. Iso nga dagiti huy o dagiti adalan, ti feeling da naabak, feeling da mabuteng, iso garod nga inserrada day nga ruangan, ngam ti pagsiatan na aglulwalo da, naguurnong da nga agluwalo. Mabuteng jiri nada, pagamuan simrek ni Apo Jesus. Kay di sumrek ni Apo Jesus, anya ti kunana, nagpintas di kablaaw. Anya ti kablaaw ni Apo Jesus kadakwada, adda kumatal na kada kayo. No mo imagineam di kablaaw ni Apo Jesus, adda kumatal na kada kayo. Hun agpayso. No awan ni Apo Jesus itibiyag tayo, awan tital na. Nagulo, kawaw, nya na ganan, loser di feeling, maabak di jari na tayo. Iso nga nagmayat di kablao ni Apo Jesus, adda kumatal na kada kayo. Nila ang Apo Jesus, ti pakabirukan tayo, itital na uray no anya ang gulo ti biyag tayo. Nohaan nga makastrik ni Apo Jesus, ta nakabalunat, di puso tayo, awan tital na. Maikadwa, awan manen ni Tomas, awagan ti singin. Anya ti kunana, nakita mi ti Apo kunada. Nag-urnong damanan. Dagiti maadalan ka paminduada ti agurnongan the following week, inbalunot na pailaan. The same jay senaryo na kabalunot, tilaang nagdumaan na addan ni Tomas. Ta imbagada kanya na nakita mi ti Apo. Anya ti kunan ni Tomas, jak pati, jak kita kunana. Itatan addan ni Tomas, dadtamutan simrek manen ni Apo Jesus na adda kumatal na kada kayo. Kitaem kunana pokawom tadwadwam. Ikat arikapom daytoy imak, igawat mo ti taimam ditoy bakrang ko kunana. Nakitan ni Tomas ni Apo Jesus nga nagungar anya kunana apok ken Dios ko. Dayayan ti imbaganan. Nagpintas manen nadagsen dato imbagan ni Apo Jesus. Uray mai-apply pi kanya tayo. Mamati ka kadi ta nakitanak. Sana impasaruno, nagasgasat dagiti mamati, no pay didak. Dayjay mat, parakan niya tayo dayjay. Nagasgasat dagiti mamati, no pay didak, nakita. Dayta ti dagitan ti pammaneknek ni Apo Jesus nga nagungar iso dayjay kunatayo nga Easter appearances panagparparang nakadakwada kalpasan a nagungar. Ngem amoyo di umuna nga ipapanna kadagiti apostoles nagpintas anya ti kunana idital na ti adda kumakada kayo kunana imbaon nak ti Ama ibaon kayo met. Anya ti kunana awaten nyo ti Espiritu Santo sinang awan na ida. Could you imagine the church? Panunot yung kadiday ito simbaan, no saan guided by the Holy Spirit na bayag ko mga narpuugan. Iti rise and fall, ti ups and downs ti simbaan tayo. Nabayag ko mga narpuugan, no haan nga protektaran, kinhaan nga bibiyagan ti Espiritu Santo. Dagiti adalan nga imununa, naduma-duma ti pannakatayda, adda naragadi, adda na ilansa nga akin nga to ti kuray kay na, adda inububor da, ngam nagtultuloy da ito nga simbaan, taapaya Espiritu Santo tinang bibiyag. Ang kitaan nyo, ti madamang mapaspasamak, may sana piman, datoy nga Romano Katoliko nga simbaan, napalawlawan ti rinibribo nga pamati, may sa ti atakarenda iso na laang haandamat nga agiin natakar. Taapaya, isugarod ti simbaan ni Kristo. Ngam apay nga, imbes nga bumasit, imbes nga marakrak, tumibtibker. Pumigpig sa taapaya, suga Espiritu Santo nga rod tinang bibiyag. Espiritu Santo nga rod timang tartarabay. Espiritu Santo nga rod timang paspasanto.
Dahito nga simbaan. Kaya di na ibaunan dagiti adalan ko na sinangawan nan timmib kerdan, pimmig sa jiri nadan, feeling da, nangabak dan. Uray matay kamin, ididamdamo, kitaan nyo jay sekwensya na. Ididamdamo, aglimlimang da, tamabuteng da, ama papatay. Protektaran da jay bagida, mabuteng da, ama papatay. Amin nga mangibagati Hesus Kristo, matay. Iso nga naglimang da, ngam idi sinangawan ni Apo Jesus naawat ng Espiritu Santo si tuturedan nga nagwaras awanen ti patay kadakwada uray matay kami anya napasama kadakwadan wen natay dagapukin Kriston naikandan ti baro abiyag kin Kristo si tutured si raragsak si napnuan namnama nga uray matay dayto nga bagi agungar dan to daytan tiri nada nangabakdan katatamot anyamot ti aging gana tatakonak manen nasurok nga 2,000 atawanen si bibiyag deta nga simbaan taapaya guided by the Holy Spirit ti Espiritu Santo ti mang protektar iso ti mang mangted ti bilag iso ti mang papapig sa kanya tayo kaging gana tatta dayta nga pan nakaisang aw na nakaraman tayo datayo ang nabunyagan iso garod nga ibagbaga tayo ka nagungaran alleluya kung kuna tayo nairaman tay idta. Kasano ti tao nga madlaw mo, no adda kanya na ti Espiritu. Kasano ti panakadlaw mo, no adda kanya na ti Espiritu ni Kristo ang nagungar. No tiri na, uray no kangitingitan ti gulong, kitaan nyo, idirabiin, nagadurar tayo. Taapaya, ti simbaan in lungalong na, umay tayo aglualo, agparintumeng, ikonsagrar tayo ti lubong. Taapaya, gubgubat, innari, sino ti naturay, sino ti mangabak, sino ti kapapawiran, sino ti kabibiligan, dahita ti laban da. Ngamhaan, kung nati simbaan, kung nati Diyos haan, ti isaknap tayo, pinakawan, panagpakumbaba. Nakabukbutang ti lubong, untatan, nakabukbutang manan. Ngumato man, diyan mo no, ngumaton saman ti presyo ti gasoli, krudon, petrolyon. Ngam ko nati simbaan, haan tayo nga maawan ng tinamnama, malayaw tayo dagitoy, malasatan tayo dagitoy, tamang namnama tayo iti panagungar. Malasatan tayo dagitoy, abakan tayo dagitoy, ta bigbigbigan tayo ni Kristo anagungar. Dahita tinamnama nga, kada tayo. Kada tayo mat nga kas individual. Anyamot ti pakakitaan nga, kada tayo ti panagungar. No, maturog kaysa. Kasano ti panakari na tayo nga adda ti panagungar, no addan to pay lanamnama ti puso tayo, no adda rag-o tayo, nga agtrabaho, mariri na tayo ti panagungar. Wen kunana ni Biped ay ni Tomas, jak pati jak kita, masapol ang makita. Kuna ni Apo Jesus, namati ka kadi, gaputan nakita na, nagasgasat dagitay namati, no uray didak nakita. Wen hantay nakita ni Apo Jesus nga nagungar. Haan tayo nga napaniknikan nga kasla kadagiti adalan. Ngam haan tayo lang nga agtalit ti mata. Mariri na tayo ni Kristo ang nagungar. Uray hantay nakita no addarag o dito'y pusom. Mariri nam ti panagungar. Uray na mo nakita ni Apo Jesus no ti pampanunutom kapag sayaatan ti kay kakabsat adda panagungar. Kas ano nga mari nam ti taong awan panagungar. Kanya na, no hanga mamatikin Kristo nga nagungar. Ti feeling na, siyak laeng tinalaing, agpipin na laing. Siyak laeng ti kasiglatan, siyak ti mga abak. Isugarod ti araramidan da kita daddo mga nasyon. No ti feeling tayo ka, siyak ti mga abak, siyak laeng tinalaing, masapon nga siyak ti masurot, haampay nga nagungar. Hanga kasta ti galad ti Kristo nga nagungar. May ikadwa, siyak ti usto. Imbes nga agkararag, imbes nga mangiburay ti puso, mangiburay iti biyag ti sabali, ipapapilit mo no sinno ti usto, aging gana nga, imbes nga kapya ti agruar agari ka, pinapilit. Natay. Sang kakunak manan. No, adda ni Kristo kada tayo, awan ti danagen tayo. Uray ti lubong ti pamati, inya danagen yo.
Kuna man datayo a Kristiyano, datayo a Katoliko, haantay nga pakarikrikutan, no anya, respetaran tayo, no anya ti adda nga pamati kadagiti kakabsat tayo, haantayo nga misyon, ti mangala Biblia nga mapansursurutan nga kulkulitan data kaaroba tayo, nedakda kami la maisalakan, di ka pa'y la umay, kanibusana na. Padasam nga apan kaskasaban dagiti aggat-gatod na pagkatanda ka. Haantay nga pakarikutan dayjay. Haantay nga pakarikutan nga kunatayo nga ikarkarit nga dakamla na isalakan hindi ka pay lauma. Hangakas jay. Ti panang ibanghelyo, ti panang iwaragawag tinaimbag nga damag kunana uray ni Apo Jesus ingkayo kunana. Anya ti panang iwaragawag saya atem nga ibiyag dayta pamatim. Saya atem nga ibiyag. Agbiag ka nga addaan panagayat. Agbiag ka nga addaan kinapakumbaba, agbiag ka nga addaan respeto kin ni kabsa mo. No agkasapulan ni kabsat mo, kapamatyam man kin saan, tulungam. No maibiyag mo day taure hang kaagaw-awis, isudan ton ti sumurot. Ngam no napantay pala nagpipinapilit no sinno ti usto, napantay pala nagpipinapilit no sinno ti lamang ijay langit, natay hampay nga nagungar ni Kristo kada tayo, agpipin na laing tay nga ron, aglilin na ing tay nga ron, angakas jay. Ti misyon tayo, ibiyag mo nga nasayaat. Ta pamilyam urnusom nga addaan ti ayat, uray no adda panubok, uray adda problema, uray adda sakit, makapagbiag nga napno tinamnama, makapagbiag nga napno iti panagsisinakit, makapagbiag nga napno ti pakumbaba, mariri na tayo, ni Kristo agong ungar kada tayo. Iso nga no, adapay larag o di puso tayo, mariri na tayo ni Kristo nga nagungar, agbibiyag kada tayo. No, adapay laki na pakumbaba, mariri na tayo ni Kristo ang nagungar, agbibiyag kada tayo, mangisakit iti kabsat tayo. Kakuna tayo, kuna nakin ni Tomas, nagasat kakadi, nagaay na mati kakadi, gaputa nakita na, nagasgasat dagitay mamati, uray didak pay nakita. Isumit lati imbaga na kanya tayo. Uray hantay nakita, no kabailan tayo nga iburay ni Kristo, kabailan tayo nga ibiyag ni Kristo, agbibiyag ni Kristo nga nagungar. Isungarod nga tikarit na kada tayo ka, ikatum tabalunot idtapusom. Lukatam, tapno makastrik ni Kristo. Haam mo gamin nga maiburay, haam mo gamin nga maited ni Kristo nga nagungar kadagiti sa bali, no awam met di nakastrik nga pudpud no ni Kristo, pamarang laeng. Haan tayo makapagpakumbaba, kada makapagkaykaysa, no haan nga nakastrik nga mismo ni Kristo iti puso tayo. Iso nga no panagungar ti ibagbaga tayo, no rinaan tayo, narigat tayo nga marina. Ngamin di masumrek, nakabalunot met. Iso nga lokatan tayo aji balunot. Balunot ti kinatangsit, balunot ti basol, balunot ti kinalaing, panagin lalaing, ipagatayo kadatay ti pudno. Balunot ti kinamanaging bubukod. Haan nga makastrik apulos ni Kristo. Ngam no adda ni Kristo kadatayon, uray antay agsasao. No adda ni Kristo kadatayon, uray hantay nga mapan mga kaaruba nga mga uawis ti kakabsat tayo. No maibiyag tayo ni Kristo, mari na dang adda kada tayo, no mari na tayo adda ni Kristo, mari na mo ti dadduma, uray hantay agaw awis. Maiwaragawag ni Kristo ang nagungar. Mari na tilubong ni Kristo ang nagungar. Pakabirukan na sika. Pagkakitaan da, sika, hantay nga agbirok ti umay nga imported nga magipakita nga nagungar ni Kristo, datayo. Awatin nyo manan. Apaya nga awatin nyo tinasanton ako munyon, namnamaun tayo, iti kangitingitan ti riribok, panubok, saksakit kada problema, malayaw tayo today taapaya, makipagungar tayo kin Kristo. Uray no anya nga panubok nga umay kada tayo, antay nga maababak, awan di feeling nga naabak tayo. Taapaya, adda tal na, gaputa, ammo tayo, nga adda ni Kristo. Ala kakabsat, awis mo ti panagungar Tapno agbiag ni Kristo nga nagungar kada tayo, ikatum ti balunat, pagbiagam, no nagbiag ni Kristo, iburay mo, iwaragawag mo, nanamay nga panagbiag napnuan turod, napnuan ragsak, napnuan talna, kapya iti puso, dahi tati warwaragawag ni Kristo ang nagungar kada tayo.